Why don't you face the fact you hold a star? For love, you go with that you'd be okay if you just stay in school. Don't be a fool. Do your eyes have the answer? Do your eyes have the answer to this song of mine? To this song of mine. Hello? Iawn, mae wedi cael ei droi lawr. Pobl ddim eisiau clywed fi'n canu. So down the line, how far away? Come tell me I'm okay. Well, you're down to Hammond. Rydych chi yn gwrando ar y Colourfield yn canu ar ddydd Nadolig yn 2021. Gyda mi yn gwmni heno mae Donald Fagan, The Night Fly a John Calvin. Fy enw i yw Hugh. Rhagair, wedyn un, adnabod Duw ac adnabod ein hunain. Fel mae dyn arall ar YouTube yn dweud, let's get it. Crynodeb John Calvin, 1509, 1564, ei hun o argraffiad ei Institutio 1536, yw'r gwaith bychan hwn. Hefyd yn gwmni i ni ar Wplabow Bihogdw heno. Mae Auntie Helwen lawr grisiau yn gwylio The Italian Job a Mrs P yn gwneud ychydig o bopeth, ond yn bennaf mae hi'n gorffwys. Dyma'r alawon cychwynnol ar y rhaglen rydych chi newydd glywed o'r album Virgins and Philistines gan The Colourfield, sef dyma'r dechrau, The Hammond Song. If you go down to Hammond, you'll never come back. In my opinion, you're on the wrong track. We'll always love you, but that's not the point. If you go with that fella, forget about us. As far as I'm concerned, that would be just
Yn anffodus, mae cyfyngiadau sain yn gwneud e'n amhosibl i ni barhau gyda The Colour Field ac efallai cerddoriaeth. Felly, maddeuwch i mi gan mai Wpla Bobby Hogdw 21 M yw hwn, ceisiau si, fanteisio, manteision, ceisiau si, foli, molon, a nawr rydyn ni yn mynd i myfyrio. I fyfyrio, treiglad ar ôl i myfyrio, i fyfyrio. Fel dwedais i, ddoe roeddwn i'n bwriadu darllen y llyfr John Calvin, Ffydd un dydd, addasiad Cymraeg Euros Wyn Jones. Llwyddais i ddarllen oddeutu o dudalen 1 i dudalen 53. Naci? 47. So, mae gen i benderfyniad. Ydw i'n mynd i ddarllen ymlaen neu ail ddechrau ar gyfer Wpla Bobby Hogdw, baby. Dwi'n mynd i fynd yn ôl. A rydw i yn mynd i addasu. Chi'n alright? Ydych chi wedi bwyta gormod? Ydych chi wedi pontio rhwng perthnasau? Ydych chi wedi darganfod crynodisgiau llawn atgofion? Ydych chi wedi ffeindio crynodisg, copi o grynodisg, ond roedd y crynodisg arall wedi ei ffeindio mewn album vinyl nad oeddech chi'n ymwybodol oedd yn cynnwys crynodisg. Bellach mae gennyf 2 gopi o'r un crynodisg. Mae hwn yn arwyddocaol oherwydd mae enwau'r caneuon ar y grynodisg hon, y crynodisg hon, does dim pwynt chwilio yng ngeiriadur fy mam am y gair crynodisg, oherwydd gair yr 11th ganrif ar 20 ydyw. Siŵr o fod. Wel, yn sicr nid gair yr 20th ganrif yw e. Enw'r caneuon ar y record yw You Take Me As I Am. Rwyt ti'n fy nghymryd i fel yr wyf. Farewell Appalachia. Appalachia. Nid Appalachia. Farewell Appalachia. Y darlun amgenach. The Bigger Picture. Gwahoddiad hwyr i dragwyddoldeb. Bachyn, llinell, boddwr. Hook, line, sinker. Trawa fi ar fy mhen. Knock me on the head. Y procrastinathiwr mawr. The Great Procrastinator. Y rhai yr ydym yn ei brifo fwyaf
the ones we hurt the most. A Cân Tachwedd, November Song. Artistiaid yr album yma yw Stornoway o Rhydychen. Enw'r album yw straeon o dir cadarn. Tales from Terra Firma. Recordiwyd yr album yn y flwyddyn 2000 oh dear 14 yntau 15. Nid wyf yn siŵr. Oh dear. Does dim dyddiad. Oh, 2013. Felly, yn y dyfodol, fe glwn ni ragor gan y band a seiniodd ganeuon i gyd fynd a phenodau rhyfedd yn fy mywyd. Mae gan y grŵp CDs eraill. Falle newn ni sôn amdanyn nhw. Chwalodd y grŵp 2 blynedd yn ôl yn gyfeillgar. Rydyn ni nawr yn dychwelyd at ein myfyrdodau. Adnabod Duw ac adnabod ein hunain. Genir pob dyn i adnabod Duw. Nid oes un dyn i'w gael, pa mor anwar neu farbaraidd bynnag y bo, nad oes ganddo rhyw syniad am grefydd. Fe'n creuwyd fel mae'n hysbys mwyn adnabod mawredd ein creuawdwr, a thrwy ei adnabod, ei barchu yn fwy na dim arall. Dylem ei anrhydeddu gyda phob anrhydedd a chariad a pharch. Mae'r anghredadyn yn ceisio difa pob atgof o'r syniad am Dduw, a blanwyd yn ei galon. Ond dylem ni, sy'n gwneud proffes o grefydd bersonol, ystyried nad yw'r bywyd llegach hwn yn mynd i bara am byth, a dylem feddwl o ddifri am dragwyddoldeb. Reit, o dan y meicroffon mae dyddiadur eirlys, felly dwi'n mynd i orfod symud a na i roi'r meicroffon ar ben y CDs Stornoway yn lle. Gwych. Y gair dwi eisiau adnabod nawr yw llegach, y bywyd llegach. Y bywyd llegach hwn. Beth yw llegach? Ai brittle yw e? Neu gair arall? Cyfyngedig? Llegach? Llegach. Llegach.
gach. Lleng, cartrawd o filwyr, legion. Llefarwr, speaker. Llegach. Dyma fe. Gwan, eiddil, mysgrell. Feeble, weak, decrepit. Oedd e reit uwch ben lleng. Felly, bywyd gwan. Diolch. Oes bach, allai ddim hyd yn oed cadw'r meicroffon yn llonydd. Reit, come on, ar hyn. Sortio, bach, mae'n symud eto. Reit, mae rhywbeth o'i le fan hyn. Symud peiriant yn ôl. Na ni, lyflu. Ffwrdd â ni. Nid yw'r bywyd llegach hwn yn mynd i bara am byth, a dylem feddwl o ddifri am dragwyddoldeb. Ni cheir bywyd tragwyddol yn unman, ond yn niw. Am hynny, prif ofal ac awydd ein bywyd yw ceisio Duw. Dylem hiraethu amdano gyda holl serch ein calonau, heb ymfodloni mewn dim ond ynddo ef ei hun. 2. Y gwahaniaeth rhwng gwir grefydd a gau grefydd. Y gwahaniaeth. The difference between true religion and false religion. To surmise the first point in English, there is no eternal life anywhere apart from in God. The believer should think seriously about tragwyddoldeb yw, dwi wedi cael brain freeze oherwydd bod fi'n meddwl am y gair yn ddwys, eternity. Nath Stornoway sôn am eternity yn y gan 4 ar y CD, felly glwn ni afori. Mater o wybodaeth gyffredinol yw bod bywyd heb grefydd yn ddiflastod, a dim gwell na bywyd anifeiliaid gwylltion. A does neb yn dymuno bod yn gwbl amddifad o dduwioldeb a gwybodaeth o dduw. Ond mae gwahaniaeth mawr yn y modd ym mynegi'r crefydd, oherwydd nid yw'r mwyafrif o ddynion yn cael eu cyffwrdd gan wir barch at dduw. Not many people are born. They're not touched by a need to show true respect to God, towards God. Hynny, ni allant ddianc oddi wrth y syniad bod rhyw rym dwyfol yn ei cynnal, even though they can't escape from the idea that there is a godly power sustaining them. A chan fod y syniad mor bwerus ni meddyliau, ni allant lai naid hanrydeddu rhag ofn iddynt o'i ddirmygu ei gythryddo i weithredu yn ei herbyn. Because it's such a powerful thought in their minds, they can't really entertain, they cannot not entertain an idea, to honour that idea, just in case they'll cythryddo, they'll wind him up enough to be active against them. Fodd bynnag, trwy fyw bywydau afreolus ac anonest, ychydig iawn o barch a ddangosant tuag at farn Duw.
because of their lives which are unruly and dishonest, they show very little respect towards the judgment or the judgment of God. Yn ychwanegol, oherwydd bod ei syniad am Dduw wedi cael ei lywodraethu, nid gan ymwybyddiaeth o'i fawredd anfeidrol, ond gan falchder a pholineb ei meddyliau, y maent yn cefnu ar y gwir Dduw. People tend to turn their backs against the true God because their ideas are formed from pride and foolishness of their minds instead of an acknowledgement and an understanding of his eternal greatness. Dwi'n gwneud yn dda fan hyn gyfieithu Cymraeg ma, a dwi'n mynd yn falch nawr. So, mewn munud fyddai'n stopio ac yn symud at bethau eraill. Ond mae hwn yn dda. Ges i hwyl yn darllen o'n i'n effro rhwng 3 a 5, ond ges i ryw 7 awr o gwsg. Felly, es i am 4:30 droes i'r twrci mlaen. Am ryw 5 munud. Bron i fi losgi fy nwylo. Felly, pam ymdrechant o ddifri i wasanaethu Duw, nid yw ond gwastraff amser iddynt, oherwydd nid addoli'r tragwyddol Dduw ymaint, ond breuddwydion a dychmygion eu calonau eu hunain. So these people try their best to serve God, but it's a waste of time for them because they're not worshipping the eternal God, but they're only their dreams and their imaginations of their hearts. Nid yw gwir dduwioldeb ychwaith yn byw mewn arswyd parhaus o Dduw, oherwydd anallu i ddianc oddi wrth ei farn. True godliness isn't the need to live in perpetual horror of God because of our inability to escape from his judgment. Ond, yn hytrach, mae'n cynnwys eiddgarwch pur sy'n caru Duw fel tad ac yn ei wir barchu fel arglwydd, ac yn cofleidio ei farn gan ofni ei dramgwyddo yn fwy nag ofni marwolaeth. So basically that says that the believer's attitude includes a need, a pure necessity or a pure eiddgarwch, enthusiasm that loves God as Father and really respects God as Lord. And he hugs, he entertains and welcomes his judgments by living in reverent fear in case of going against him. And that is more than his fear of death. Ac nid ffigio Duw I weddi yw dymuniadau ei hunain, y marsawl sy'n meddu'r zêl hon. So they're not falsifying God, or they're not tricking God to conform to his own wishes. Yn hytrach, ceisio gwybodaeth am y gwir Dduw. Conversely, he's trying to get knowledge
about the true God. From God, oddi wrth Dduw. Heb ymdrechu mewn unrhyw fodd i'w ddeall, ar wahân i'w ddatguddiad ohono fei hun, without trying to understand God himself apart from what he's revealed of himself. Dyna ni, y gwahaniaeth rhwng gwir grefydd a gair grefydd, the difference between true religion and false religion. Rydych chi'n gwrando ar Rhyw Pla? Tybed nawr. Beth allwn ni wneud? Gallai siarad nawr am ganeuon sy'n wneud i mi grio. Dwi'n mynd i drio'r CD ymlaen, ond dwi'n mynd i chwarae fe'n ddistaw. Be dwi'n mynd i wneud yw siarad am y caneuon sydd yn ymddangos ar y CD aml gyfrannog yma. Recordiais i'r CD aml gyfrannog tua 10 mlynedd yn ôl. Sgen i'm syniad beth sy'n yma. Heblaw am The Colourfield a track 1. Dyma gan oedd yn torri fy nghalon pan o'n i'n 19-20. Album 1985, The Colourfield, Virgins and Philistines. A mae'n un o fy hoff. Mae'n siŵr fod yna cant uchaf o ganeuon Wpla Bobby Hocdw. Felly newn ni siart cant hoff ganeuon Wpla Bobby Hocdw. A mae'n un o'r caneuon na sydd wedi oedd yn aros gyda fi am ryw 2 blynedd oherwydd ffolineb yr arddegwr yno fi. Ar album neu sesiwn Radio Cymru, Siencyn Trampin, roedd yna gan o'r enw Bethan, a roedd Bethan yn aralleiriad o'r gan hon. Ynghyd â cwbl o berlau o linellau gan The Big Music gan The Waterboys. If you go with that fella, forget about us. Cover version yw gan gan The Roaches. Dwi'n gwybod, dwi wedi clywed unwaith di am hanner cystal oedd Terry Hall yn The Colourfield, wrth gwrs, oedd arfer bod yn y specials. Bellach mae yn y specials eto, ond o'n i wastad yn hoffi gyrfa unigol Terry Hall. Ewn ni at y gan nesaf nawr. O, ble. O, mae'n gwiz, rhaid fi adnabod. O, waw, Paul Weller. Waw, dwi heb glywed hwn ers blynyddoedd. The clouds move swiftly, so small compared to it all. Like a fly on the wall. There's pieces sweet. Nawr ta, dwi'n dechrau sylweddoli thema y tap yma, teitl y tap yma, y CD yma. Wrth gwrs mae'r CD yn syrthioddi ar y bwrdd eto, fel arfer yr anrhefn technolegol sy'n fy nilyn i bob tro. Roswch dwi'n mynd i addasu hwn.
Dwi'n mynd I roi y CD case fan hyn. A pwyso fe fyna. Bydd hwnna'n gweithio? Bydd hwnna'n gweithio. Sa'n gwybod pam bod angen I fi wneud hwn o gwbl. Hold on. Caneuon sydd wedi torri calon y bobs yw rhain. Dwi'n falle bod y themau yn mynd I newid hanner ffordd trwad. Ond Fly on the Wall, Paul Weller, B-side, un o'i caneuon singles gynta. A mae hwn yn fersiwn byw. Ond waw. Yn sicr un o caneuon oedd yn fy helpu I aros yn fy mreider lleddf. Ond ar y pryd maen nhw'n eich cynnal chi yn dydyn. Ond gwau I ni aros yn yr ysbryd yna. There's nothing to stop my own free fall. Down and down I go. Compared to it all, I'm a fly on the wall. Pryfyn wyf ar y wal. Dyna beth yw'r peryg naci. Rwyf wedi fy nghreu ar lun a delw dew. Our children sleep. Resting our hopes and wishes. The night in between. I'm casting my scope, just fishing. And in spite of it all, gweitha. I look at me so small. Compared to it all, I'm a fly on the wall. A dyna yw un o'r tactegau twyllodrus sydd yn cael ei rhoi ger ein bron ni. Rydyn ni'n cael ein symbolu I ystyried ein hunain mor fach nad ydym yn bwysig. A thwyll ydyw bobl. Mae'n dwyll, dylech chi ddim gwrando arno fe. Rydyn ni yn greaduriaid wedi ein creu gan y Duw holl alluog. Dyna pam dwi'n darllen ffydd un dydd. Dyna pam mae Paul Weller yn sôn am cosmos. Pan mae Paul Weller yn sôn am a town called Malice. Pan mae Paul Weller yn sôn am God. Oddi ar ei album 22 Dreams. Mae angen I ni nid ffurfio ein safbwyntiau yn ôl ein dychymyg ein hunain, ond yn ôl beth mae Duw wedi ei ddatguddio. Mae'n ddirgelwch wrth gwrs, ond rhaid difrifoli ein myfyrdodau a edrych gyda llygaid sy'n gweld ar y byd, gweld y byd o'n cwmpas ni. Hei Hugh, stopio pregethu, gwrando ar y gan nesa. Thank you, Paul. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Wrth y modd â angerdd Paul Weller. Mae angerdd Paul Weller yn
roedd fy nghynwraig yn caru Paul Weller. Mae dal yn caru Paul Weller. Mae'n niweddu am Paul Weller. Ai Vampire Weekend yw hwn? Hei, roeddwn i lawr efo'r kids ar droad yr unfer ganrif ar 20. Nage, nid Vampire Weekend yw hwn. Dydy'r gan hon ddim yn golygu dim i fi. Atebion, please, beth yw enw'r gan? Un o artistiaid iTunes oedd hwn. Mae'n mynd off. Beth yw hwn? Mae'n mynd trwy'r awyr. Reliant K yw hwn. Can oddi ar y we. Dwi ddim yn mynd i chwarae fe, ddim yn golygu dim i fi, jyst yw gan ychwanegol. Reliant K yw un o fy hoff fandiau erioed. Texas yw hon. Sut ydw i'n gwybod hwnna? Mae hi yn briod gyda Bryn Williams, cogydd gorau by Colwyn. Dydw i ddim yn gwybod enw'r gan. Super Furry Animals. Can dda iawn, ond dydy e ddim yn symud fy nghalon. Dydy e ddim yn symud fy nghalon. Beth yn y byd yw hwn? Dim clem da fi, beth hwnna? Kevin Max yw hwn. Kevin Max yn canu o'i album. Oh, boys bach. Dwi'm yn cofio. Mae Kevin Max, oedd e'n canu I band o'r enw DC Talk, a roedden nhw yn boblogaidd iawn. Roedden nhw'n band oedd yn arddel y Beibl a Christnogaeth. Roedd 3 aelod, Michael Tate, Kevin Max a Mac rhywun. Will Mac neu Johnny Mac neu rhywbeth. Na ffodus mae Kevin Max yn mynd trwy amser lle mae yn gwadu Christnogaeth conventional nawr. A fel sydd yn digwydd yn ein byd ni ar hyn o bryd, mae pobl yn tueddu I ail ystyried pethau. Dyna pam mae yn bwysig I fi yn bersonol I aros yn y gair, oherwydd mae'n digon hawdd I wrando ar y byd a safbwyntiau'r byd am hyd yn oed Gristnogaeth. Nawr, dwi yng nghanol darllen y busnes Calvin ma. Mae Calvin yn sylfaenydd yr efengyliaeth diwygiedig. A dyna pam mae'n bwysig bod mod I yn atgoffa fy hunan o'r bethau gwaelodol.
Cos mae yna bob math o syniadau radical sydd yn ymddangos ger yn bron ni. Wrth gwrs, mae'r diafol wrth ei fodd yn cael ni ystyried safbwyntiau amgen. Mae'n bwysig archwilio ein hunain, a mae'n bwysig canfod beth yw'r gwir. Ond mae hwnna wedyn yn arwain ni megis cwch ar y môr mewn storm, a gallwn ni wneud llongddrylliad o'n ffydd ni. Llais anhygoel gan Kevin Max. Mae e'n caru'r Smiths a Duran Duran. A mae e'n awyddus iawn i dorri pob ystrydeb Cristnogol yn America a byw bywyd sydd yn anrydeddu Duw. Ond, fel mae'r Bobs yn dweud yn ei gan, dylen ni ddim taflu'r babi allan gyda'r dŵr bath. Yn ymwedig os da ni wedi bod yn gorwedd yn y bath a hedbytio'r taps. I was walking down the street when out the corner of my eye I saw a pretty little thing approaching me. She said, I never seen a man who looks so all alone. Could you use a little company? If you pay the right price, your evening will be nice and you can go and send me on my way. I said, you're such a sweet young thing, why you do this to yourself? She looked at me and this is what she said. Oh, there ain't no rest for the wicked. A dyna ni, does dim gorffwys i'r drigionus, felly callia hyw, a challiwch os ydych chi eisiau cael eich derbyn gan Dduw. Divine Comedy, nac I wir. Duckworth Lewis method. Da iawn hew, pobl yn trio fy nhwyllo. Dwi'n ymwybodol o'r angen I bwyllo cyn ateb. Petai hwnna ond yn wir yn gyffredinol. Dwi'n gwella wrth gwrs, ond dwi dal yn ddiffygiol iawn yn fyrbwyll tueddu I ymateb yn rhy gynhyrfus. A estyn am y bocsys sebon yn rhy aml. Mae albums yn ymwneud â chriced yn ddoniol iawn gan y Duckworth Lewis method. Prynais i'r ddau CD, y bach yn hwyr, a dwi'n teimlo bod criced ar hyn o bryd yn mynd yn rhy hynny yw, mae fel pob chwaraeon arall yn dydi. Arian sy'n cyfri ar hyn o bryd. A dechreuais I wylio The 100 yn sinicaidd I ddechrau, ond erbyn y diwedd roeddwn I ar ymyl fy soffa yn dathlu buddigoliaeth Morgannwg I beidio a gorffen ar llwy bren yn erbyn Caer Rangon, neu esgusodwch fi, beth oedd enw nhw? The Birmingham rhywbeth, Panthers neu rhywbeth. Beth oedd Morgannwg? The Welsh Dragons neu rhywbeth. Bellach, noddir wbla Bobby Hogdo gan gwmnïau corfforaethol drud a chyfoethog o'r enw Cydwybod Enterprises. Enwad gan Hill. Blancmange.
living on the ceiling. You keep me running round and round, well, that's alright with me. Up and down, I'm up the wall, I'm up the bloody tree. That's alright with me, yeah, that's alright with me. Well, it feels alright to me, yeah, it looks alright to me. And I'm so tall, I'm so tall. You raise me and then you let me fall. Right, hyfryd wir, y monge yna yn gan wych yn diwedd sy'n dangos gryn dylanwad diwylliant Indiaidd. Ond wrth gwrs mae hwnna'n mynd nôl at y 60au pan aeth chwilod ar daith i'r dwyrain a dangos ei diddordebau mewn crefyddau o'r ardal honni a yogi a rheina I gyd. Yn ffodus, roeddwn i'n rhy ifanc I werthfawrogi y chwilod a doedd gen I ddim awydd I wrando arnyn nhw. Ymhellach heblaw am y senglau a chwpl o albums gan Paul McCartney. Ond bellach rydw i'n fwy ymwybodol nag erioed. Mae... Cael ein cyfleru yr ydym I gofleidio nid Duw, ond yn hytrach diwylliant amheus yn llawn ofergoeliaeth a chamsyniadau. A thwyll. Wff. Dal dy dir hiw. Won't you be my soul boy? Won't you be my soul? There's been no one like you, trusted and true. And I just wanna be loved by you. I just wanna be loved by you, like a soul boy. Won't you be my soul boy? Take me as I am. I had enough of bad dreams and one night stands. Baby, I just wanna be loved by you. Roedd gan Martin Joseph y canwr o Gaerdydd gan o'r enw rhywbeth. Pan weles I yn canu'n fyw oedd gan y Spice Girls gan allan ar y pryd. Oedd ei arfer dynwared yr arddull o ganu fel petai gennych chi froga yn eich gwddw. A dyna gan Paul Buchanan o'r Blue Nile wedi ei chanu gan The Ness, sydd heb froga yn ei gwddw, ond mae'n swnio fel I bod hi yn eisiau llyncu penbol. Dyna'r grŵp dan na Acroyd, neu beth bynnag oedd o ryw 2012 fallai. Fy hoff gan ganddyn nhw oedd Black Wax. Dydy e ddim ar
CD yma, dwi ddim yn meddwl. Ond, roedd y gan yna'n wych a brynes i cwpl o ganeuon ganddyn nhw a ddi ar iTunes yn ystod y cyfnod hyn. Ond fe chwalon nhw hefyd. Just so you know, I'm gonna break your heart. Just so you know, I'm gonna make a mess. I got things unsaid inside my head that I wish you knew that I can't confess. Like, I'm gonna break your heart. I shouldn't keep you, but I can't let go. The way you look at me, it's like you know, you're afraid to ask, I'm afraid to tell. And just so you know, I'm gonna break your heart. Just so you know, I'm gonna make a mess. I got things on. Dyna Joy Williams oedd arfer bod yn gantores, bethau chi'n ei alw yn gantores Gristnogol yn America. A unwaith eto fe aeth hi i recordio caneuon oedd yn amazing, ond oedd hi wedi crwydro o'r diwydiant cerddoriaeth Gristnogol a fe aeth hi gyfansoddi caneuon amazing fatha caneuon pop oedden nhw neu baledi, a wedyn aeth hi ganu gyda bachan arall a ffurfio band deuawd o'r enw The Civil Wars a gawson nhw lot o sylw. Wedyn chwalon nhw a aeth hi i ganu mewn arddull fwy wel, nes i ddim actually gwrando arni hi wedyn, ond treni mawr oherwydd o'n i'n hoffi The Civil Wars a o'n i'n hoffi hefyd ei chaneuon unigol. Petawn ni'n gwrando nawr ar Joy Williams yn canu o'i album Genesis, falle fes ni wrth y modd ag e. Y drafferth wrth gwrs gyda cherddoriaeth Gristnogol o'r ddechrau'r ganrif hon, oedd e'n dechrau swnio ychydig yn rhy un ffurfiol. Lot o arian i wneud yn fe, mae'n siŵr. Felly, mi oedd na fandiau creadigol yn cynnwys Reliant K, a Mute Math, a Switchfoot. A mae yna lawer o bands eraill oedd yn Gristnogion, oedd yn ffurfio bands, oedd yn gwneud I pethau. Ond y dieddoedd I sŵn ystradebol yma, gipio'r awenau, a hwnna oedd pobl yn chwarae ar y radio ac yn y blaen. Ond mae yn drist, bydd eisiau ni gofio am Joy Williams. Inside my head that I wish you knew that I can't confess. Like, I'm gonna break your heart. Reliant K. I can't keep a straight face and say this is not the end. Not if you want it, it's upon us, and I want it sinking in. Right, well, I've nhw, Matt Thiessen, neu Thiessen, gyfansoddwyr gorau America, sy'n ein mynnu mentro dweud. Lot o bobl wedi feirniadu fe yn y ddegawd diwetha. Un o'i dwy ffaith bydde rhywun yn gallu dweud amdano fe yw bod e wedi mynd mas gyda Katy Perry a bod e wedi cydweithio a chyd gyfansoddi, dwi'n meddwl, gan Fireflies, gan Owl City. Ond rydw I wrth fy modd ei holl albums nhw, a gewn ni glywed mwy ganddyn nhw ar yw plan y dyfodol, gobeithio. Oes na gan arall ar hwn? Dwi ddim yn chwarae hwnna nawr, cos deiffyr aesthetig a'r sŵn ddim allan yn dda. Ond dyna gan o'i album
nhw o'r enw Forget and Not Slow Down, oedd yn gan albums yn llawn yn sôn am dor perthynas. Oedd e'n mynd i briodi, ond gafodd ei ganslo. A dyma'r album i unrhyw un sydd yn eisiau myfyrio ar bethau fel yna. Midnight, and she still couldn't fall asleep. This night the dream was leaving. She tried so hard to keep. And with the new day's dawning, she found it drifting away. Not only for a cruise, not only for a day. Dyma Judy Zook. Roeddwn i'n fan enfawr o Judy Zook yn 70au, hwyr, a 80au cynnar. Dwi dal yn troi at y we i chwilio am ei chaneuon diweddar, oherwydd mae hi llais hi yn, a'i chaneuon hi yn wastad yn be fydde rhywun yn dweud safonol. A unwaith ti'n tyfu lan dy rhywun sydd yn dy gofleidio di, mae'n anodd dianc oddi wrthyn nhw. And mae gen i duedd i gefnogi'r artistiaid yna sydd ddim yn cyrraedd y brig ac yn heiddi mwy o sylw na maen nhw'n gael. Sa'n siŵr am y gan ma, dwi'n gwybod o le ddath y gan ma. Dwi'n gwybod beth yw, Captain of Your Heart. Cover version. Dwi'n yn cofio pwy gan oedd e. Byse John Parry Jones, y ffrind, yn gwybod. Mae e'n gwybod mwy o one-hit wonders na fi. Captain of Your Heart gan Sailor? Na, does bosib. Falle Sailor. Byddai i gywiro fy hunan yn y blwch sylwadau. Os oes gen i chi unrhyw sylwadau am yr hyn chi newydd glywed, cofnodwch nhw yn y bocs sylwadau isod. Ac falle gewn ni gario ymlaen gyda'r arddull yma. Sybryddol, Bobs, Harris, a'r noson Nadolig. Rydych chi'n gwrando a rhywbla Bobby Hog 2. Radio Esmwyth a rhywbla Bobby Hog 2. Cofiwch, ffoniwch. Stop waiting another day for the captain of the Dydw i ddim yn hoffi saxophones fel arfer, ond Baker Street wedi gwella arna fi. Ddim Jerry Rafferty eto. O'n i'n gwybod beth sy'n digwydd iddo fe. Pan mae e'n dod mewn i mywyd i, dwi'n troi'n anghenfil. Nac ydw. Mae bach yn rhy ganol y ffordd yna, dydy. Ewn ni symud ymlaen. Dyma'r 17 o gneuon hyd yn hyn.
Does gen I ddim syniad beth i hwn. Boys bach, beth i? Yn swnio fel Ed Harcourt. Style Council yw e? Style Council yw hwn? Oddi ar Confessions of a Pop Group? Ysgrifennwch eich sylwadau. Does gen I ddim syniad beth i hwn. Sufjan Stevens. Mae Sufjan Stevens yw e. Unwaith dath y trwmpedau fewn. Dwi'n cofio mai Sufjan Stevens yw e. Am yr album na am y ffordd yn Efrog Newydd. Sufjan Stevens, be allwch chi ddweud amdano fe? Eithon ni weld e yn Llundain, daeth Mrs P hefyd. Yr ail dro, eithon ni I weld Sufjan Stevens yn Mryste. Daeth Mrs P ddim. Roedd sedd wag wrth fy ymyl. Roedd e'n canu am farwolaeth ei fam. Un o gigs gorau fy mywyd, a oedd Mrs P adre. Torri fy ngalon. Diolch yn fawr. MGMT ar Oopla Bobby Hope 21M. Addas iawn, dwi'n meddwl. Ni wedi gorffen. Diolch byth am hynny. Roeddwn ni'n dechrau mynd yn rhy sybrydol. Roeddwn ni'n dechrau troi mewn I ystrydeb ohono fi fy hunan. Ydy'r meicroffon yn sefyll? Nac ydy. Oh no, rydw i'n byw ar linyn tin. Mae fy mywyd yn bregus. Mae'r peiriant ar y dibyn. Os symudau'r peiriant i'r dde, bydd y stereo yn torri. Mae gen I ormod o bwysau ar fy ysgwyddau. Parthed. Lefelau meicroffon. Dwi'n iawn. Diolch byth. Beth ych chi eisiau? Ydych chi eisiau John Calvin I orffen Oopla Bobby 21M neu ydyn ni eisiau Packer? Ni'n mynd I gael John Calvin.
Pwynt 3. Yr hyn sy'n angenreidiol ei wybod am Dduw. Gan fod gogoniant Duw yn ei hanfod y tu draw i ymgyffreddeall dyn, a thu hwnt un crebwyll, dylem addoli ei fawredd yn hytrach na'i chwilio yn fanwl. Rhag i ni gael ein dallu gan ei ddisgleirdeb. Rhag i ni gael ein dallu gan ei ddisgleirdeb. Dyna pam y ceisiwn ac ystyriwn Dduw yngwaith ei ddwylo. Yr hyn a eilwr ysgrythur yn ei anweledig bethau. Ei anweledig bethau. Yn y pethau a wnaed. Ei anweledig bethau yn y pethau a wnaed. Rhufeiniaid 1:19-20, Hebreaid 11:1. Oherwydd mae'r gweithredoedd hyn yn arddangos i ni yr hyn na allem ei wybod am Dduw mewn unrhyw ffordd arall. Sôn yr ydym ni am ddamcaniaethau gwag ac anwadal sy'n cynnal ein hansicrwydd, ond am rhywbeth sy'n hanfodol i ni ei wybod, rhywbeth sy'n llesol i ni ac yn adeiladu am meithrin gwir ddiwioldeb ynom, sef ffydd a pharchedig ofn. Trwy fyfyrio ar y bydysawd, gallwn ystyried anfarwoldeb Duw. Ohona ef y deilliodd ac y tarddodd popeth sy'n bod. Gwelwn y grym a greodd ac sy'n cynnal y fath gyfundrefn. Syllwn ar y doethineb a luniodd y fath amrywiaeth cyfoethog o greaduriaid. Gwelwn y daioni sy'n sail i fodolaeth y cyfan. Canfyddwn y cyfiawnder a ymlygur yn y ffordd ryfeddol y mae'n amddiffyn pobl dda ac yn cosbi rhai drwg. Gyda rhyfeddod edrychwn ar ei drigaredd sy'n goddef ein pechodau gyda'r fath ymynedd mwyn ein galw yn ôl i'w ffyrdd. Dylai hyn ein dysgu'n helaeth sut un yw'r Duw y mae'n rhaid i ni ei adnabod, a byddai'n sicr o wneud hynny oni bai am ein dallineb amrwd i'r fath o leini llachar. Ond nid o achos ein dallineb yn unig yr ydym yn pechu, oherwydd cymaint yw ein llygredigaeth fel ein bod hyd yn oed wrth ystyried gweithredoedd Duw yn ei llyrgunio mewn modd drigionus. Diolch. Mae rhaid i ni edrych ar y gair llyrgunio. Mae rhaid ni wneud oherwydd pan darllenes i bore yma, meddyliais i bydd eisiau geiriadur arna fi. Rydyn ni yma i ddysgu. So byddwn ni'n wrth ystyried gweithredoedd Duw yn ei llyrgunio nhw mewn modd drigionus. Is that to look upon them as in a deceivable light? Llyrgunio. Llyrgunio. Gunio. Llyrgunio. Lluniaidd yw graceful, shapely. Lluniwr, draftsman, maker, former. Lluosog, numerous, plural. Llyrgunio. Llyrgun yw carcase. Llyrgunio. Anafu, hagru, niweidio, anffurfio, to mutilate or to mangle. Ond nid o achos ein dallineb yn unig yr ydym yn pechu, oherwydd cymaint yw ein llygredigaeth, pollution, fel ein bod hyd yn oed wrth ystyried gweithredoedd Duw yn ei llyrgunio mewn modd drigionus. Yr ydym yn troi pob doethineb nefol sy'n disgleirio yn y gweithredoedd hynny a'i wyneb i weired. Wel, ni wedi sôn am hynny ar rhywbeth yn gynharach yn yr wythnos.
Does dim angen I fi ddweud rhagor. Neu falle bod angen I mi, ond nid nawr yw'r amser. Rhaid I ni, gan hynny, ddod at air Duw. Yn yr ysgrythurau, datguddir Duw I ni trwy ei weithredoedd. Yn ôl safon y gwirionedd tragwyddol, ac nid yn ôl ein barn lygredig ni. Dysgwn yno fod ein Duw, yr unig Dduw, yn dragwyddol, ac mae ef yw ffynon a tharddiad, bywyd a chyfiawnder a doethineb a nerth a daioni a thrigaredd. Gadewch ni ddarllen eich geiriau eto. Mae ef yw ffynon a tharddiad, bywyd a chyfiawnder a doethineb a nerth, daioni a thrigaredd. We, in God's scriptures, holy scriptures, we learn there that our God, the only God, is eternal and dragwyddol. And he is the ffynon, the ffynon ddŵr. Fountain, well, spring, a tharddiad, source of life, tharddiad bywyd, source of life, a chyfiawnder, and justice, a doethineb, wisdom, a nerth, power, strength, a daioni, and goodness, a thrigaredd, and mercy. Ac fel y daw popeth da yn ddiwahân oddi wrtho ef, felly y dylai pob mawl yn briodol ddychwelyd iddo. Bod y pethau hyn I gyd yn amlwg ym mhob rhan o'r nefoedd a'r ddaear, yn y pen draw yng ngair Duw y deallwn y diben a'r pwrpas mawr, sy'n gyflawniad iddynt. Yng ngair Duw y deallwn y diben a'r pwrpas mawr sy'n gyflawniad iddynt. Wedyn gallwn weld yn nyfnder ein bodolaeth y modd y mae Duw yn amlygu ei fywyd a'i ddoethineb a'i rym ynom ni. A pha fodd mae'n gweithredu ei gyfiawnder a'i garedigrwydd a'i ddaioni tuag atom. Geiriau mawr. Dwi'n ymddiheuro amfrysio drostyn nhw, ond mae hwnna'n fuddiol dros ben. Mae angen crib man ambell waith, yn enwedig pan nad oes gennym ni lawer o wallt. Dwi'n mi orffen gyda Paca. Esgusodwch fi am eiliad. Gewch chi chydig bach o gerddoriaeth. Rydych chi'n gwrando ar wpla Bobby Hawk 2, The Night Fly by Donald Fagan. Naci. Dyma Paca ni wedi cyrraedd rhagfyr unfed ar hugain. He who has died is freed from sin. Freed from sin, but still sinners. Romans 6:7. He who has died is freed from sin. People have sometimes misunderstood Paul's teaching in the first half of Romans chapter 6. They think he was affirming there that the renewing work of God involving union with Christ in his death and resurrection brings sinless perfection at once. But it's clear from the next two chapters that this is not what he is saying. His line of thought is this: it's just not possible for believers to continue in sin, that is, under sin's rule, sinning as they did before. The former
dominion of sin is finished. Once it was natural for them to live under sin's dominion. Indeed, they could do nothing else. But now it's natural for them to live for God, seeking to obey and please Him. This is the natural expression of their renewed nature. It follows that if a Christian lapses into the old bad habits of sin, he is denying his own new nature and will make himself profoundly miserable in two ways. First, he will feel guilty because he knows he disobeyed God when he did not need to. Second, he will be unhappy because he is doing violence to his own new nature. He will feel that he fed on ashes and put up a barrier between himself and God. What must he do? First of all, he must humble himself, get down before the Lord, and admit that he's been a fool. He must repent, which is not a matter of merely feeling remorse, but of right about turn and quick march in the opposite direction. And he must seek and accept forgiveness. 1 John 1:9. Is there any continuing problem in my life about which I should humble myself before God, repent, and ask Him in faith for forgiveness? Yes. Pray for yourself or someone else whom you think is miserable for the reasons suggested above.